Wwḍent-d ussan-agi les cerises neɣ tireẓlimin ar kra iberdan n tmurt n Leqbayel, am win yettawin gar Lwad Ɛisi alamma d Friḥa, tamnaḍt n Tizi Wezzu. Imezwura-agi n les cerises i d-tettwalim ttwakksent-d deg Ɛin Lḥemmam neɣ deg usqif n Ṭṭmana, Micli, akken ɣ-id-nnan wid n tiznuzuyen deg umkan-agi. Meɛna kan akken ɣlayit izurar, ɣlayit ula d les cerises-agi, imi ssuma-nsent ussan-agi attan gar 800 ar 850 idinaren, neɣ azal n 5 ar 6 les euros i lkilu. Leɣla-agi yekka-d i lqella-nsent d lqella n wemkan anda i d-ttekkarent. Ssnent les cerises ttilint s lkesra di Larebɛa n At Yiraten, anda sent-xeddmen yiwet tmeɣra, akked Ɛin Lḥemmam, awi akkenni alamma d At Ziki. Tuɛer diɣen tukksa-nsent, am akka d-tettwalim kra imezdaɣ n At Ziki i d-nṣewwer ilindi. Anebdu i d-iteddun i tmurt n Leqbayel yecbeḥ ula s lfakya-ines, imi mbeɛd les cerises-agi ad d-yaweḍ ukermus d tbexsisin wara idumen alamma d ccher n nuvember neɣ uktuber. Temdint n Tizi Wezzu mazal ur d-wwiḍent ara s lkesra les cerises ula ar wid imi qqaren les pharmaciens. Lfakya nniḍen teqwa, tecbeḥ, meɛna ɣlayet nezzeh. Ma yella zik qqaren kra win yemmuten ad teččeḍ, tura lkesra n yemdanen d awali kan. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid.